Walking around, walking around. Please don't pretend that I like you. There's so many girls back in Nonoulo much better than you. Kolonia, sapwisiwedi ehu, pwehki rani wande kin kokoselio, kasohpwatipela, pwoni mutiela, pwereni e pwangas. Mihmi nan Nonoulo me mwahu sang. Kolonia, sapwisiwedi ehu, pwehki rani wande kin kokoselio, kasohpwatipela, pwoni mutiela, pweren tona pwangas. Ke kin rong mwahu, kelele Kolonia news kohdo, me dene ke wande, ke iangala sandadi pwe ken wie pwangas. Eri maso, tamatamani ehu, nan omwi saledek. Eri maso, tamatamani ehu, nan omwi saledek. Walking around, walking around. Please don't pretend that I like you. 'Cause so many girls back in Nonoulo much better than you. So many girls back in Nonoulo much better than you. Kaselehlie maing ko, pid seri rahn pwukat se kin perenki. Oh, se kin esese, nan kapatangwo, kapatangwo, tumbai, tumbai, neneste, kapwuste, kampwuste. Ngada, ngada, kureio. Oh, se kin esese, nan kapatangwo, kapatangwo, tumbai, tumbai, neneste, kapwuste, kampwuste. Ngada, ngada, kureio. To the left, to the right, to the left, to the right. Kaselehlie maing ko, pid seri rahn pwukat se kin perenki. Oh, se kin esese, nan kapatangwo, kapatangwo, tumbai, tumbai, neneste, kapwuste, kampwuste. Ngada, ngada, kureio. Oh, se kin esese, nan kapatangwo, kapatangwo, tumbai, tumbai, neneste, kapwuste, kampwuste. Ngada, ngada, kureio. Yes, I. Coming to you straight from the capital, Beijing, to the islands of Micronesia. The ladies from Chuuk, Pohnpei, Kosrae. Yeah, it's your boys Kalaki on the MIC. It's your last song for the night. 2017. All them ladies, get up, get up, shake that booty. Skrrr, bah. I see this shawty on the floor, Latina shawty, yeah, for sure. Said, "Esta noche yo quiero bailar, esa bailar contigo, sí, bailar con mi cuerpo." Now Spanish wasn't in my curriculum. Now my best skill in particular, but when what I said got the best of her, just let body language take the rest of her. And all these hotties, all these bottles, this is how I party in the VIP. Yeah, bring it, like it, bring it back to party. One, two. Freestyle motion. Shake that booty on the dance floor. Make them boys wanna dance more. Show them what you got. Hit 'em with the rock, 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 go boom, bang, bang. Freestyle motion. Bring me your body close to mine. We're gonna dance the night away. Stop wasting time. Feel the rhythm, the beat, and the melody. Freestyle motion. Freestyle motion. Awi, awi, awi. One. Kalahngan en kupwur koaros me ketin kapkapaiada komwi sang sapwellimomwi K6H Radio, alipan Pohnpei. Me ketin wehwehkilahr nan koul en Pohnpei kaselel mwahu me patohwan. Ahi mwahl limpoak sang pwihn en koul Blackshaw de Baby Wong, kupwuramwail kan sang sapwellimomwi K6H Radio alipan Pohnpei. Kuloak nan sapwellimomwi station ansou kiset minit 22, pwuralahng kuloak 2. Kitail en ketin pwehki sang nan sounpatail program kaweid oh ketin mwahu oh karonge audepen pakair me konehng en pil sansalohng program me patopato nan sapwellimomwi wasahn kair en K6H Radio Station. Pakair ong member en committee en R&D en Pohnpei Legislature, me amwail tungoal meeting ehu koasoandiongehr en wiawi Niehd, September 30, pahr 2024, nan wasahn meeting nempe ehu de conference room number 1. Pakair wet sang Chairman en R&D en Pohnpei Legislature. Pakair ong wehi pokon rehn Dors me pwurehng sakarok wehi pokon me Niehd de September 30, pahr 2024, kohpwa tohto pahn kohpwa tikitikla nan sidohwan rehn Dors kan koaros. Komw ketido de patohdo, komw dehr katiasang ansou mwahu pwukat. Eri iet ekei kisehn dipwisou kan. Chicken leg quarter, tala 24 sent 75 ehu pehs, rice pound 20, tala 10 sent 95 ehu ehd. Rice pound 40, tala 22 sent 75 ehu ehd, Super Ramen, tala 6 sent 15 ehu pehs. Pilawa amas pound 4, tala 3 sent 95. Pilawa amas pound 2, tala 1 sent 95. Suka pound 2, tala 1 sent 45. Cooking oil 50, cooking oil 500 milliliter, tala 1 sent 25. Super soy sauce de soyu, 500 milliliter, tala 1 sent 45. Powder soap de sounpahs, sent 27 ni ehu ehd de tala 1 ong me pahieu. Crisp bar soap, sapwung user. Powder soap de sounpahs sent 75. Crisp bar soap sent 27 ehu soap de tala 1 ong me pahieu. Hygiene tissue, tala 3 sent 35 ehu packet. Butane gas, tala 1 ni ehu de tala 3 sent 95 ehu packet. Butane stove, tala 16 sent 95, dustpan, tala 23 sent 95, standing fan, tala 20 sent 95, Beacon washing machine, tala 235 sent 95, Janome sewing machine de misihn deidei, tala 429 sent 95. Kalahngan pakair wet sang rehn Dors Management. Maing ko, iei met tohtohn pakair me konehng en pil pwurehng sansalohng pwurokan Baby Wong, kupwuramwail kan sang sapwellimomwi K6H Radio, alipan Pohnpei. Kuloak nan sapwellimomwi station ansou kiset minit 26, pwuralahng kuloak 2. Thank All of the brothers come together, love one another. All for one and one for all, not be giant. Let's share love. Brothers got no wrong. Let's share love. Who's got nothing to hurt? Play the game on this way together. Let's share love. Let's share love. Brothers got no wrong. Guys for last words, not be giant. Let's show them the other two, that we fight to the final. Let's share love. Brothers got no Kilang mas kolor ni aia. Orong elen kisini angka. Oil lokin nan madau. Kasiben oso mapa. Pwehki kitail aramas me wia momour sampah wet, ahneki koapworopwor, ahneki meleilei, tohn meteiong meteikan. Pwehki kitail aramas me wia doadoahk sampah wet, I pahn nantihong ahi pwukoa oh aktikitik. Pwehki kitail aramas me wia momour sampah wet, ahneki koapworopwor, ahneki meleilei, tohn meteiong meteikan. Pwehki kitail aramas me wia doadoahk sampah wet, I pahn nantihong ahi pwukoa oh aktikitik. Soang koaros kupwuren Kauno, ih me kadikadalahng oh sampah. Ketikihong audepe koaros, mehlel komwi oh ngehi. Kahrehiong I pahn pil kin nantihong, pahn kin ahneki kanengamah. Limpoakohng meteikan oh karakarahk. Soang koaros kupwuren Kauno, ih me kadikadalahng oh sampah. Ketikihong audepe koaros, mehlel komwi oh ngehi. Kahrehiong I pahn pil kin nantihong, pahn kin ahneki kanengamah. Limpoakohng meteikan oh karakarahk. Pwehki kitail aramas me wia momour sampah wet, ahneki koapworopwor, ahneki meleilei, tohn meteiong meteikan. Pwehki kitail aramas me wia doadoahk sampah wet, I pahn nantihong ahi pwukoa oh aktikitik. Pwehki kitail aramas me wia momour sampah wet, ahneki koapworopwor. Komw dehr doahki selen lioal me pwupwidiong nan pwehl. Ma mie iren keinemwe kalelapak, a komw call PUC Customer Service, ni nempehn telephone 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopadahr sang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeisang V6AH Radio. I see all the girls now shaking and grooving, and all the boys now making a move. And I'm here sipping on cranberry juice when this pretty young thing with a high heel shoe drops to the floor. Everybody's like, "Ooh, you're looking at me and I'm looking at you. If I come a little closer, tell me what you gonna do. Let me take the first leap and see what it do." 'Cause I know that you wanna dance with me, baby girl, you are my fantasy. Come, let's dance to this melody. We can call this our dance therapy. My body, your body, our bodies. Oh, oh. So come and put that body on me. Holy people in the house, rock it tonight with a black shadow. Just wave your hands in the air. Just wave it like you just don't care. Behind the bar, doing the DJ show. Black Shadow is the right one in the house. Say ho, say yeah. Come on, do the reggae now. I'm a Black Shadow man, yeah. Komw dehr doadoahk de sapwasapw karanih sahl en tuhpene lioal kan. Ma mie iren kalelapak, komw call PUC customer service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopadahsang Pohnpei Utilities Corporation oh pepehwei sang V6AH Radio. Serepein uhdahn kitail, serepein keido kitail mahs. Serepein uhdahn kitail, serepein keido kitail mahs. Serepein menlau keido kitail iang kahlek nan dance floor. Oh werewen me I men pelipelian nan dance floor. Oh ih ko me I men pelian koasoi mehlel. Ni ehu kin sokowei sokodohng mweredi nan dance floor. Oh ei serepein keido mahs, keido kitail iang kahlek oh menlau, oh I men pelian uhk nan dance floor. Oh ei serepein keido mahs, keido kitail iang kahlek oh menlau, oh I men pelian uhk nan dance floor. Ei serepein uhdahn kitail, serepein keido kitail kahlek mahs. Ei serepein uhdahn kitail, serepein keido kitail kahlek mahs. men pelipelian nan dance floor eh. Pwe ih ko me I men pelian koasoi mehlel. Ni omw kin sokowei sokodohng mware dinga dance floor eh. Oh, I serepein, kei pima, kei doh kitail iang kahlek oh menlau, pwe I men pelian uhk nan dance floor eh. Oh, I serepein, kei pima, kei doh kitail iang kahlek oh menlau, pwe I men pelian uhk nan dance floor eh. I serepein, uhdahn kitail kahlek. Serepein kei doh kitail kahlek ma. Serepein ma ke rong sapan ia, I men koasoiong uhk. Kihdo ahmw lamalam kan, kitail koasoia pene. Wiahda kwa, ei nsensuwed, ale wahn rohs, kitail kisakis ong uhk. Wahn rohs, oh mwahu, dingan, kaselel, dingali, dingali, I kilang me kesilahng. Wahn rohs, oh mwahu, dingan, kaselel, dingali, dingali, I kilang me kesilahng. Komw mwahngih me komw sohte kak wia ihmw pahn selin lioal de primary lines kan. Ma mie iren kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiwei sang V6AH Radio. Holy people in the house, rock it tonight with a black shadow. Just wave your hands in the air. Just wave it like you just don't care. Yeah, the party on the G station. Black Shadow is the right one in the house. Say ho, say yeah. Come on, do the reggae now on the Black Shadow, yeah. Kalahngan en kupwur koaros, ahi Minit 45 daudier kuloak 3. the girls now shaking and grooving, and all the boys now making a move. And I'm here sipping on cranberry juice when this pretty young thing with a high heel shoe drops to the floor. Everybody's like, "Ooh, you're looking at me and I'm looking at you. If I come a little closer, tell me what you gonna do. Let me take the first leap and see what it do." 'Cause I know that you wanna dance with me, baby girl, you are my fantasy. Come, let's dance to this melody. We can call this our dance therapy. My body, your body, our bodies. Oh, oh. So come and put that body on me. Sehdan. Loose, ke footloose, ke cha-cha suru pak loose, ke footloose, ma tere ke nong footloose. Mweredi tikiti, nan pwonamwen, soangen omw kin matere, en kale. Loose, ke footloose, ke cha-cha suru pak loose, ke footloose, ma tere ke nong footloose. Mweredi tikiti, nan pwonamwen, soangen omw kin matere, en kale. Mweredi tikiti, nan pwonamwen, soangen omw kin matere, en kale. Komw wehwehdohng PUC ong doadoahk en dei warawar ni keilen allap akan en Pohnpei. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw call PUC Customer Service ni telephone nempe 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiwei sang V6AH Radio. Serepein, uhdahn kitail kahlek. Serepein, keido kitail kahlek mahs, yeah. Ih serepein, uhdahn kitail kahlek. Serepein, keido kitail kahlek mahs, yeah. Serepein menlau keido kitail iang kahlek nan dance floor eh. Oh waremwen me I men pelipelian nan dance floor eh. Oh ih ko me I men pelian koasoi mehlel. Ni omw kin sokowei sokodohng mweredi nan dance floor eh. Oh ih serepein, keido mahs, keido kitail iang kahlek oh menlau, oh I men pelian uhk nan dance floor eh. Oh ih serepein, keido mahs, keido kitail iang kahlek oh menlau, oh I men pelian uhk nan dance floor eh. Ih serepein, uhdahn kitail kahlek. Serepein, keido kitail kahlek mahs, yeah. Ih serepein, uhdahn kitail kahlek. Serepein, keido kitail kahlek mahs. Serepein menlau keido kitail iang kahlek nan dance floor eh. Oh waremwen me I men pelipelian nan dance floor eh. Oh ih ko me I men pelian koasoi mehlel. Ni omw kin sokowei sokodohng mweredi nan dance floor eh. Oh ih serepein, keido mahs, keido kitail iang kahlek oh menlau, oh I men pelian uhk nan dance floor eh. Oh ih serepein, keido mahs, keido kitail iang kahlek oh menlau, oh I men pelian uhk nan dance floor eh. Ih serepein, uhdahn kitail kahlek. Serepein, keido kitail kahlek mahs. Komw kin kakunla sapwellimomwi dipwisou kan me kin doadoahngki lioal ansou me komw kin sohte doadoahngki. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw call PUC Customer Service ni telephone nempe 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopadahr sang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeweisang V6AH Radio. Serepein, uhdahn kitail kahlek. Serepein, keido kitail kahlek mahs, yeah. Ih serepein, uhdahn kitail kahlek. Serepein, keido kitail kahlek mahs, yeah. Serepein menlau keido kitail iang kahlek nan dance floor eh. Oh waremwen me I men pelipelian nan dance floor eh. Oh ih ko me I men pelian koasoi mehlel. Ni omw kin sokowei sokodohng mweredi nan dance floor eh. Oh ih serepein, keido mahs, keido kitail iang kahlek oh menlau, oh I men pelian uhk nan dance floor eh. Oh ih serepein, keido mahs, keido kitail iang kahlek oh menlau, oh I men pelian uhk nan dance floor eh. Ih serepein, uhdahn kitail kahlek. Serepein, keido kitail kahlek mahs, yeah. Ih serepein, uhdahn kitail kahlek. Serepein, keido kitail kahlek mahs. Serepein menlau keido kitail iang kahlek nan dance floor eh. Oh waremwen me I men pelipelian nan dance floor eh. Oh ih ko me I men pelian koasoi mehlel. Ni omw kin sokowei sokodohng mweredi nan dance floor eh. Oh ih serepein, keido mahs, keido kitail iang kahlek oh menlau, oh I men pelian uhk nan dance menlau, wehi men pelian uhk nan dance floor. Ei serepein, uhdahn kitail kahlek. Serepein keieu kitail kahlek ma. Komw mwahngih me PUC kak sawas kaweid ong ukapw en pihl ni tehnpas akan? Ma mie rehn kalelapak, komw call PUC customer service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiwei sang V6AH Radio. Yes, I. Coming to you straight from the capital, Beijing, to the islands of Micronesia. The ladies from Chuuk, Pohnpei, Kosrae, Yap. It's your boys Kalaki on the MIC. It's your last song. Shake that booty, skrrr, bap. One step, two step, not a kiki. Two step, three step, not a tipe. I see this shawty on the floor, Latina shawty, yeah, for sure. Said, esta noche yo quiero bailar, so bailar contigo, sí, bailar con mi cuerpo. Now Spanish wasn't in my curriculum, not my best skill in particular. But when what I said got the best of her, just let body language take the rest of her. And all these hotties, all these bottles, this is how I party in the VIP. Yeah, bring it, I like it, bring it back to party. One, two. Freestyle motion. Shake that booty on the dance floor. Make them boys wanna dance more. Show them what you got. Hit 'em with the rock, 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 go boom, bang, bang. Freestyle motion. Bring me your body close to mine. We're gonna dance the night away. Stop wasting time. Feel the rhythm, the beat, and the melody. Freestyle motion. Freestyle motion. Serepein me siwalamwahu. Komw mwahngih me sohte ihmw kak kokouda limwahn kai wair kan de sahlmete me kin poudaki tuhkehn lioal kan? Ma mie rehn kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation, peipehiwei sang V6AH Radio. tikiti oh weleli. Komw lella kihdo mehmwen. Komw peli peli anipi. One step, two step, oh piripirila. Oh ale oh partner me deli pilipi. Oh mella, oh mella, de deke nan kasala. Ito kichaka. Komw mwahngih me komw sohte kak dipwahsang kisin lohkpin kan ni mihter en lioal kan? Ma mie iren kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopadahsang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiweisang V6AH Radio. Thank you. Komw mwahngih me PUC kak sawas kaweid ong wiring en ihmw kan? Ma mie iren kalelapak, komw call PUC customer service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation, peipeiwei sang V6AH Radio. Komw nantihong kin kasoutik pihl. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw call PUC customer service ni nempehn telephone 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiweisang V6AH Radio. Koasoandi me ke wiahda rahnwet, I pahn ale ong ei doadoahngki. Pwe solahr ahi kehl oh ahi koahiek en apwalihala nsenomw. Pwe solahr ahi kehl oh ahi koahiek en apwalihala nsenomw. Omwi limpoak me apwal, apwal ong ie ni mehlel, e kamwasi, e kamwasi kamwaroseiala. Pwe solahr ahi kehl oh ahi koahiek en apwalihala nsenomw. Pwe solahr ahi kehl oh ahi koahiek en apwalihala nsenomw. Eri mwahu pweidi arir, wilian me sohte kala e mwahu, pwe pil sohte kin likamw. Pwe solahr ahi kehl oh ahi koahiek en apwalihala nsenomw. Pwe solahr ahi kehl oh ahi koahiek en apwalihala nsenomw. me ke wiahda rahnwet. I pahn ale ong ei doadoahngki. Pwe solahr ahi kehl oh ahi koahiek en apwalihala nsenamwe. Pwe solahr ahi kehl oh ahi koahiek en apwalihala nsenamwe. Omwi limpoak me apwal, apwalong ie ni mehlel. E kamwasi, e kamwasi kamwaroseiala. Pwe solahr ahi kehl oh ahi koahiek en apwalihala nsenamwe. Pwe solahr ahi kehl oh ahi koahiek en apwalihala nsenamwe. Eri mwahu pweidi arir, wilian me sohte kala e mwahu, pwe pil sohte kin likamw. Pwe solahr ahi kehl oh ahi koahiek en apwalihala nsenamwe. Pwe solahr ahi kehl oh ahi koahiek en apwalihala nsenamwe. Koul pwoatet, men poakohki kowe. I peki ken rong, oh rong. Ken ese me koul pwoatet e doke komwi. Eri iet koul en. Sounpwong waluh inila nan pahmwo. Pwehki ahmw seksero iela. Sounpwong waluh inila nan pahmwo. Pwehki ahmw seksero iela. Eri dahme I en wia, ke mwutekin iang sempake, pwe ken kak iang saledek oh perepere. Eri dahme I en pwehki ei selidi sang en weremwe. Eri dahme I en wia, pwehki sero kei ni iero, pwehki duwen rasehng me luhsang. Eri dahme I en wia, pwehki sero kei ni iero, pwehki duwen rasehng me luhsang. Eri dahme I en wia, kemwu tehkin iang sendake, wehken kan iang selede ko perepere. Ni ahi tikitik en nohno pahpa kin kihong ie kaweid mwahu. Ien ahi tikitik, ien ahneki pei, ien mil lelepe. Ei ahpw laudlahr oh manokehla kaweid mwahu ong ie. Oh I peki kumwail riei me pwulopwul kan, kumwail dehr paliwei ie. Ke pahn duwei ie, ke sohte pahn kak en sewesang nohno pahpa. Ni ansou kan me ira pahn kin anahne ong sawas. Pwe ahi lapalap oh sapeik me kihong ie nan ei apwal koaros. Oh I peki kumwail riei me pwulopwul kan, kumwail dehr paliwei ie. Pwe ahi lapalap e sohte mwahu ong kitail nan mweikapw wet. Oh ahi tikitik iei me konehng oh mwahu ong nan mweikapw wet. Pwe kapohl en kak pweida mwahu ong nan Pohnpei wet oh nan peneinei kan. Oh I peki kumwail riei me pwulopwul kan, kumwail dehr paliwei ie. Pwe kapohl en kak pweida mwahu ong nan Pohnpei wet oh nan peneinei kan. Oh I peki kumwail riei me pwulopwul kan, kumwail dehr paliwei ie. Kesok nan dewe oh sokosok wasa koaros ni pali ni were eto nan ni mesei. I esehte oh mehnia mehmen me loalei ni pokepoke ia. I tamataman te pali ni weremweno, I pweipweikihla nan ni mesemweno, ni mehlel ngehi et pweikengkihla tangatangwa. En dake pwaredo ni meni ni pokopok, a kesou pwaredo ni pali ni wa. Ke dehr hakilapalap oh namenengki pwaredo kilang ia mwohn aramas. Wehwehn dierek nan Pacific wet, serepein kaselel duwehte kowe. I tamataman te pali ni weremweno, I pweipweikihla nan ni mesemweno, ni mehlel ngehi et pweikengkihla tangatangwa. Nei lomwer, nei lomwer, lokolok ia do sang pahn pwalango nan dewe oh. E koasokoasoia me ahi mwohn limpoak oh sempoakalahte rahn teio. Eri mwahu pwe mie kisin wini kis me pahn kamwahwihala nan loalei. I tamataman te pali ni weremweno, I pweipweikihla nan ni mesemweno, ni mehlel ngehi et pweikengkihla tangatangwa. I tamataman te pali ni weremweno, I pweipweikihla nan ni mesemweno, ni mehlel ngehi et pweikengkihla tangatangwa. Ni mehlel ngehi et pweikengkihla tangatangwa. Ni mehlel ngehi et pweikengkihla tangatangwa. Irepen sapw me kaselel. I lella kapinga marangi. Oh irepen sapw me kaselel. I lella kapinga marangi. Oh, sohte wasa me kaperen. Kawehte me I pereniki. Oh, sohte wasa me kaperen. Kawehte me I pereniki. Oh, ei liki me tikitikila. Oh, pwehki me mware suwed. Oh, pwehki de diarada lingan oh kaperen. Kowe manoke kin ieialahr. Oh, pwehki de diarada lingan oh kaperen. Kowe manoke kin ieialahr. Oh, ale rosen kowe uweseli. Pwehki tamataman I kin ieiang. Ale rosen kowe uweseli. Pwehki tamataman I kin ieiang. Oh, ale rosen kowe uweseli. Kete manoke ieialahr. Pwe sohte wasa me kaperen. Oh, kawehte me I pereniki. nansek en koaros. Kowehte kelehpw nan ei lamalam, lelio kohkihla. Ahi ramala pitihedi, pwe I men kin mihmi rehi nan ei ramala. Lelio kohkihla. Ahi ramala pitihedi, pwe I men kin mihmi rehi nan ei ramala. Nan ei ramala. Nan ei ramala. A koul pwoatet me doke kowe, I peki ken rong, kowe rong. Ken ese me koul pwoatet e doke komwi. Eri iet koul en. Sounpwong waluh, inengieng nan ndomo. Pwehki ahmw sehsero ieiang. Sounpwong waluh, Ih Tamataman tepel ni weremwen oh I pweipweikihla ni mesemwen. Ni mehlel ngehi et weikekihla tangatang mwahu. Ni mehlel ngehi et weikekihla tangatang mwahu. Ni mehlel ngehi et weikekihla. Kaselehlie ken koaros, kowehte kelehpw nan ei lamalam, lel oh kilang. Ahi ramalam pitieki, wehi men ken mihmi rehi nan ei ramalam, lel oh kilang. Ahi ramalam pitieki, wehi men ken mihmi rehi nan ei ramalam. Nan ei ramalam. Nan ei ramalam. Program en Rahnwet nan Pohnpei. Rahnwet nan Pohnpei. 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 Iet ire oaralap akan me se pahn song en kapehsehiong Rahnwet nan Pohnpei. Iang kaselehlie reket koaros patoh nan program en Rahnwet nan Pohnpei. Program en kapehse ire kapw, ire kesempwal akan me wiewiawi de pahn wiawi nan wehin Pohnpei. Mwohn aht pahn patohiong nan program en kapehse en rahnwet, e konehng ien welian kitidi oh tiengki wia tungoal sakaradahn keipweni oh wahu pohn mwoalen wahu erekiso pohn Pohnpei ieu. Aht tungoal sakaradahn wahu lap pahn kupwuren Iso Nahnken ko, wahu en sapwellimar Likend, Nahnalek, Nahnkeniei ko. Aht tungoal wahu tohrohr doke sapwellimatail Kepina en wehin Pohnpei, keriaun Kepina, Speaker, Vice Speaker, oh towe kan koaros nan 11 Pohnpei Legislature. Patohwan wahu en Sounkopwung Lapalap, Samworo Lapalap, silepen mwomwohdiso kan, oh patohwan wauneki sapwellimar tohn wehi unsek. Rahnwet wehi sapwellimanki ansou mwahu pwe kitail en ketin pil ehu kasamwo ohl kesempwal riemen weliepen Customs and Tax Administration me patohiong nan sapwellimatail mehn kair ni menseng en rahnwet. I pahn ansou kiset patohwan luke ohl kesempwal riemen wet, ira en kak en doula oh kapehse ire kesempwal me ira patohwan nan mehn kair ansou kiset. Kalahngan en komwi, Program Director, mwohn ei pahn patohwan ei tungoal sakaradahn wahu kapatapat pwe I en kak ekis kapehse, se patohsang ni pahn ohpis en FSM Department of Finance, Division of Customs and Tax. Ei tungoal ahd Wilbur Manuel, kompoakepahi wet, aht tungoal ahd Jeffrey Aaron. Oh se patoh nan program wet pwe sen kak kapehse me sang kosonned ehu me konehng wehi pokon en ketin mwahngih. Aht tungoal title pahn Division of Customs and Tax, se pwukoahki palien tax awareness, awareness ong wehi pokon. Kalahngan en ohl oko, eri ahk mwahu doula oh kapehsehiong tohn wehi mesen kosonned de Congressional Bill nempe 23, lain 11. Kalahngan en komwi, Program Director. Congressional Bill number 23-11, iei kosonned ehu me kamanaman sang sapwellimatail Congress en FSM, Pwehn patehng kosonned Title 54 en Custom Act, me inapwihdi kohlongodohn mehn kasariel me mehn wai kan kin patohwan nicotine delivery system. Kalahngan en komwi. Ma pil kak en doula oh kawehwe dahkot nicotine delivery system? Kalahngan en komwi, Program Director. Nicotine delivery system mehn wai kin patohwan electronic cigarette de vape. E wia dipwisoun simwok me kin charge sang ni battery, pwehn kak karangada nicotine liquido oh aramas kan pil simwoke duwehte arail simwoke sika. Kalahngan en komwi. E pil kak sansal mehn ia ohpis me pwukoahki apwalih kakehlapen kosonned wet? Kalahngan, Program Director. Ohpis en Custom and Tax Administration me pahn pwukoahki kakehlaka kosonned wet mehlel sang ni manaman en Secretary en Department en Finance, FSM. E kak sansal dahme kin wiawihong dipwisou wet ni ansou me ohpis kin diar? Ohpis en Customs and Tax pahn kin, ma re kin diar dipwisou wet, re kin confiscate dipwisouo oh patohwan kolokolki nan irair en rahn 30. Mwurin rahn 30, ma sohte me uhwong, a dipwisou wet kin pakadarlahng ohpis en DECEM, Department of Environment, Climate Change and Emergency Management. Dahme irail kin wia? Ansou me dipwisou wet patohlahng DECEM, a irail me uhd pwukoahki apwalih ong palien ma re pahn dispose de nekinekid awiawi ansou kan me konehng en apwal pahn wiawihong. Kalahngan en komwi. E kak sansal ma mie kalokepen kohlongodohn soangen dipwisou wet me pato nan mesen kosonned me kumwa kasalehda? Ei, kalahngan. Ma aramas emen pahn kihlongehda de wahlongehda dipwisou wet, kalokepe pahn pato ni uwen tala 500. Ma aramaso sohte oke oh pwurehng kihlongehdo soangen dipwisoun simwok wet, a kalokepe pahn pato ni tala 1000. Oh pil en kak en sansalehng wehi ma pil duwehte pisines kan me kin kihlongehdo dipwisou wet mehlel nan FSM pwon. Ma pisines ehu kadirekda me kihlongehdo dipwisou wet, pisines pahn pwain uwen tala 2500. Ma pisines wohte de pisines sohte oke kosonned wet oh pwurehng kihlongehdo dipwisou wet, a pahn pwain uwen tala 5000. Ih me sansal nan sapwellimatail kosonned. Kalahngan en komwi. Ni aramas emen eh pahn peidiong Pohnpei oh ketikihda patohwan dipwisou wet ni wasahn peidien sounpihr de sohp, aramaso kak en pein declare de kasalehda me e ketikihda patohwan dipwisou wet? Amen, Program Director. Aramaso pahn anahne en declare mwohn custom officer kan ah pahn kin wia inspection nan wasahn peidi kan. Pwe ma aramaso sohte declare oh custom officer kan inspection diarada me aramas men ketikihda patohwan dipwisou wet, a kalokepen kosonned uhdahn pahn wiawiher nan ansou me dipwisou wet dierekda. Kalahngan en komwi. Ahn, wehwehki ma I wa, ngehi peidi ngehi declare nan airport rehmwail me I wa dipwisou kau, I pahn alehdi kalokepe? Ei, ma de pahn kalokolok marahra. Ma komw pahn ketiki ahpw declare, a kalokepen kosonnedo pahn mwein ekis marahra, sohte nohn toutouong, pwehki komw declare-la, a pwehki mwohn at komw pein diarada me komw ketiki. E kak sansal iahd me kosonned wet kamanamanla oh tepda doadoahk? Kalahngan, kosonned wet manamanlahr ni Mei en pahr wet, pahr 2024, patohdo lel rahnwet. Wie doadoahk. Wie doadoahk. Ia duwen tohn wehi e kak mwahngih de patohwan ire pisetin kan en kosonned wet? Tohn wehi kak ketin mwahngih patohwan ire pisetin kan en kosonned wet ni arail pahn kak mahsanih patohwan nan FSM Finance website, dofa@gov.fm, de pil nan wasahn peidi kan en dipwisou kohlongodo kan, poster kan kin langalang airport, post office, oh pil nan ohpis en Customs and Tax. Kalahngan en komwi. Mwohn atail pahn kairala program en kapehse en ansou kiset, mie ire me konehng en sansal me kalelapak kan sohte lel. Kalahngan en komwi, Program Director. I men wiliandihte mehlel management oh peki en kupwuren tohn wehi, kitail en kupwur marahra de ehupene oh kakehlaka kosonned wet pwehn kak mwahuwong kitail rahnwet oh pil dien mwuhr akan. Pil men wiliandihte management oh wia tungoal sakaradahn kaping ong tohn wehi unsek en Pohnpei oh pil wia kaping lap mehlel ong V6AH Radio. Kalahngan. Kalahngan en ohl oko oh kalahngan en kupwur koaros. A iei met me keimwsakalahr sapwellimatail program en kapehse rahnwet nan Pohnpei. Program ehu me kin song en sekesekerehki tohn wehi ire kapw, ire kesempwal akan me wiewiawi de pahn wiawi nan wehin Pohnpei. Oh se patohwan luklukehte kupwur akan en ketin sapahlih Radio V6AH ong nan program kesempwal teikan me pahn kaunopada mwuhr. Kalahngan, kaselehlie. Kalahngan en kupwur koaros me ketin mwahngiher program en Rahnwet nan Pohnpei. Minit 35 dahme kuloak 6, kitail pahn sapahl nan sapwellimatail program komwi. Thank you. Radio Pohnpei, Radio V6H. Kuloak en ansou me atail program en soangen idek. Ansou kiset, minit 3, kawehwe kuloak 7. pension, oh Pahpa. Weh mwahu, weh omw kalahngan, weh Pahpa. Kalahngan sohpeidi. Menet kaso. Pension, oh Pahpa. Weh omw kalahngan, weh Pahpa. Pension, oh Pahpa. Weh mwahu, weh omw kalahngan, weh Pahpa. Sila. Maing ko, minit 20 mwohn kuloak 8 nan sounpei program en Kanamwei Kan nan Sosep. Mwein minit 20 mwohn kuloak 9, ansou me kitail pwurodo, ansou me kitail pahn sukse, ansou me 48 daulier kuloak 8. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, re ketin komwkomwei sang radio en Pohnpei, Radio V6H. Komwi kalahngan en koul kaselel me re patohwan soutik kalelei sang ni Joaquin Bernardo. Kalahngan komwi tiopwet ni en koul kaselel, kalahngan patohwan imwin limpoak sang ni koul SS Paul. Minit 4 daudier kuloak 9 nan sapwellimatail station en Sukuset. 103, just 103. 50-73. 81-75. 34-45. Station en South, me paisek weneu, oh ire kuloak 9, me South tikitik, kitail pahn kommoadsang nan sapwellimatail program komwi. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, iei komwi pwukat me pahn sukula sapwellimatail koaros pen soutik en rahnwet. Mwohn en wia management, peki maing ko wasa kan me sohte, peki ketin kupwure, oh ketin kaweid. Pwe ih sapwellimamwail kaweid me pahn kapwaiada sapwellimatail doadoahk. AM radio pahn kamwakid soutik en rahnwet, FM 88.3. Live feed nan YouTube, Facebook, oh cable TV channel 22 pahn patohwan pwuhsla nan menseng lakapw. Kalahngan en kupwur koaros, oh kaselehlie maing ko. Met iei Alangen Pohnpei, V6AH Radio, ansou kiset, ritidihsangehr wehi pokon, Delonier Net, Pohnpei, nan kandeke kapatapat en Micronesia. V6AH Radio, me wia sapwellimen government en wehin Pohnpei, me patohwan apwal kaweid en Pohnpei Public Broadcasting Corporation, me kin kadar eh tungoal ngihl nan kilohertz 1449, oh kin kehlailki watt 6. This is the Voice of Pohnpei, V6AH Radio, now closing its transmission from Delonier Net, Pohnpei State, in the Federated States of Micronesia. V6AH Radio is owned by Pohnpei State Government and operated by Pohnpei Public Broadcasting Corporation on an assigned frequency of 1449 kilohertz with an output power of 10,000 watts. Ia It might have broke your poor little heart, and the boys used to say you look better in the dark. Oh, but now they'll give all they learned in school to be somewhere in the dark with you. Oh, yes, they would. And when the teacher would ask a question, you would always raise your hand. Oh, but somehow you never got your turn, and my eyes would fill with water, inside I'd burn. Oh, yes, they did. Homely girl, you used to be so lonely. You're a beautiful woman, homely girl. You used to be so lonely. You're a beautiful woman. Oh, yeah. There was a boy who used to sit beside you. He'd like to hold that place his whole life through. Oh, you are beautiful to me. You had a heart no one could ever see. Oh, yes, you did. I was the only one who offered to carry your books, took all the stares and laughter with the dirty looks. While lean on me. Do you ever see the letters that I write? When you look out through the wire, Nikita, do you count the stars at night? And if there comes a time the guns and gates no longer hold you here, and if you're free to make a choice, just look toward the west and find a friend. Oh, Nikita, you will never know anything about my home. I'll never know how good it feels to hold you. Iei kin dohsang, kin medemedewe mwomwen ei pahn tuhwong uhk. Ahpw udahn apwal ong paliwere, I en kak tuhkehsoiong uhk. Menlau, menlau sewese ia, weri etihwokila, weri etihwokila, ei men tuhwong uhk, weri etihwokila, ei men tuhwong uhk. Menlau, menlau sewese ia, weri en kak pwurehng tuhwong uhk. Tuhwong uhk. Tuhwong uhk, yeah. Iei kin dohsang, kin medemedewe mwomwen ei pahn tuhwong uhk. Ahpw udahn apwal ong paliwere, I en kak tuhkehsoiong uhk. Menlau, menlau sewese ia, weri etihwokila, weri etihwokila, ei men tuhwong uhk, weri etihwokila, ei men tuhwong uhk. Menlau, menlau sewese ia, weri en kak pwurehng tuhwong uhk. Tuhwong uhk, yeah. Menlau, menlau sewese ia, weri etihwokila, weri etihwokila, ei men tuhwong uhk, weri etihwokila, ei men tuhwong uhk. Menlau, menlau sewese ia, weri en kak pwurehng tuhwong uhk. Tuhwong uhk. Tuhwong uhk. kapakap me inenen mwuledek rehi. Limpoak me kaweid mehlel. I transfer omw limpoak ong emen tohrohr. Ei kalapwukala sang at me luhwei. said it never was. So every time you call my phone, I ignore it. You don't miss me, you just bored with the world you chose to orbit. I sohte kin kilang soangen style en kalap me ke wia, ke mwisiwisi ke kihdo ahi mwisiwisi ke kihwei, ke kasarwia kihdi soangen mwekid me ke wia. Kamwekid padimen ke kamwekid iehda. Kapwangnohpwon ke pididi style en kalap me ke wia. Koledi peiet koliedi ko kamwekid pwopwomwen ke kamwekid padimen ke kamwekid iehda. I sohte kin kilang soangen style en kalap me ke wia, ke mwisiwisi ke kihdo ahi mwisiwisi ke kihwei, ke kasarwia kihdi soangen mwekid me ke wia. Kamwekid padimen ke kamwekid iehda. Kapwangnohpwon ke pididi style en kalap me ke wia. Koledi peiet koliedi ko kamwekid pwopwomwen ke kamwekid padimen ke kamwekid iehda. Representing PNI 601. Para si e tawa. Koaros pwere, koaros manipini, sarmata bikini, kilino, wijaja, kosi kosinen, presto samalangilong, sense, kese ko, bye bye, rewe sinko, po, po. Kolonia, sapling ande kasele. Kolonia, sap kasele la ito pweila. Koaros pwere, koaros manipini, sarmata bikini, kilino, wijaja, kosi Hey, sir. dohkihte, ih tikinan pwonomwe, oh kin noumw natere, udahn ke sexy. Ira soarodier, ira sohte pahn pwurehng wia. Ira soarodier, ira pahn sohte pwurehng wia.